करो कृष्ण गोविंद गोविंद गाया करो। कृष्ण गोविंद गोविंद गाया करो। कृष्ण गोविंद गोविंद गाया करो। प्यारा मोहन हृदय में बिठाया करो। प्यारा मोहन हृदय में बिठाया करो। कृष्ण गोविंद गोविंद गाया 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 करो। लगाया करो ध्यान चित्त में समाकर। भगा मन कहीं फिर लाओ जमा कर। लगाया करो ध्यान चित्त में समाकर। भगा मन कहीं फिर लाओ जमा कर। बात संतों की उसको पढ़ाया करो। बात संतों की उसको पढ़ाया करो। कृष्ण गोविंद गोविंद गाया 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 करो। कौन कहता है भगवान खाते नहीं। शबरी की तरह कोई खिलाते नहीं। कौन कहता है भगवान खाते नहीं। शबरी की तरह कोई खिलाते नहीं। ज्योत मोहन की दिल में जलाया करो। ज्योत मोहन की दिल में जलाया करो। कृष्ण गोविंद गोविंद गाया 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 करो। मुख से गाया करो मन रंगाया करो। तन डुलाया करो रंग नहाया करो। मुख से गाया करो मन रंगाया करो। तन डुलाया करो रंग नहाया करो। राधे श्याम को दिल में बसाया करो। राधे श्याम को दिल में बसाया करो। कृष्ण गोविंद गोविंद गाया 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 करो। प्यारा मोहन हृदय में बिठाया करो। प्यारा मोहन हृदय में बिठाया करो। कृष्ण गोविंद गोविंद गाया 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 करो।
हरि गोपाल बोलो, राधा रमण हरि गोपाल बोलो, गोविंद बोलो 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 हरि गोपाल बोलो, ओ गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो, राधा रमण हरि गोपाल बोलो, गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो, गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो, ओ राधा रमण हरि गोपाल बोलो, ओ गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो, ओ राधा रमण हरि गोपाल बोलो, ओ गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो। जय श्री माता जी। नमस्कार कुंडलिनी। Ego fangen alle die anderen Probleme an, weil tatsächlich das Ego die größte Barriere in uns darstellt. And the ego starts, as you know, from the Vishuddhi chakra. Und wie Sie es wohl wissen auch, das Anfang des Egos ist eigentlich gewurzelt in dem Vishuddhi Chakra. And can be sucked into Vishuddhi chakra. Und es kann wieder in Vishuddhi Chakra zurückgezogen. Now let us see how is Vishuddhi chakra made. Also jetzt probieren wir, wie ist das Vishuddhi Chakra gemacht. All the vowels that we use come from Vishuddhi chakra. Alle die Vowels. Alle die Vokale, die wir brauchen, kommen aus dem Vishuddhi Chakra. And like in Devanagari language, it is a, I, u, e, I, o, ru, aha. Alle, 60. alle diese 16 Töne, die Urvokabeln sind eigentlich Mantras in Devanagari. So, as you know that you cannot compile a word without a vowel. It's so important. Diese Vokabeln sind das Wesen eines Wortes. Sie sind die Materie, mit wem man Wörter macht. The consonant is weak, without nirbal, without any strength, without the vowel. Ohne die Vokabeln können die Wörter keinen Körper haben. So, the strength of a person
comes through the Vishuddhi Chakra in his speech. So die Stärke einer Person wird von dem Vishuddhi Chakra ausgedrückt, wenn diese Person spricht. But it can be absolutely stiff also. The strength could be absolutely stiff. Aber ohne Gleichgewicht, dieselbe Stärke kann etwas total steif selbst verwirklichen. Supposing you have a very strong weapon, but you can't lift it. So what's the use of having a weapon like that? Nehmen wir an, Sie haben eine sehr mächtige Waffe, aber Sie können das nicht aufheben, dann nützt das nicht. So this Mr. Ego tries to make the weapon heavy and stiff like jammed machine guns. So, was das Ego tatsächlich tut, er wird ihre Waffen so steif machen, dass sie diese Waffen nicht mehr brauchen können. Now that is what he has said, that surrender your ego to me. Deswegen, damit wir unsere Waffen brauchen können, hat er gesagt, geben Sie mir Ihr Ego hin. So that when you say a mantra or utter words, they are effective as weapons. Good weapons, effective, good weapons, efficient. Ich meine, wenn Sie ein Mantra oder sogar Wörter, Sätze aussprechen, können Sie da tatsächlich wirksame und angesprochene Waffen darstellen, wenn Sie aber es ohne Ego benutzen. Now, when we talk, let us see how I see your ego expressed in your talk, so that you will understand how to address me and to judge yourself. Also jetzt versuchen wir zu merken, wie das Ego sich in unserem Sprechen ausdrückt. For example, shaking your neck too much is a sign of a Mr. Ego shaking the head for nothing. Like many people have had. Yes, if they say they'll go on like this for 10 times, there's no need. Zum Beispiel ein ganz kleines Trick. Aber wenn ich spreche, wenn ich Mataji spreche und die Leute sagen ja mit ihrem Kopf, ist es ein Ausdruck des Egos, weil ich brauche nicht zu wissen, ob sie mit mir einverstanden sind oder nicht. Actually, you should move only once with humility. The head, yes, mother, is all right. Eigentlich sollte sich einmal ihr Kopf beugen, indem sie ausdrücken, ja, Mutter, und es genügt. You must move your neck with respect and with understanding that Sri Krishna is sitting there. Sie müssen ihre Hals bewegen mit Respekt und eine gewisse Würdigkeit, indem sie völlig wissen, dass Sri Krishna dort seinen Sitz hat. With dignity. Mit Würdigkeit. But we forget it all the time. And we start using it to assert ourselves when we talk to someone. And we shake it too much or we push it in such a way that the another person is sort of dominated by it. Aber wenn wir vergessen, wie wir diese Würdigkeit von Sri Krishna durch unser Sprechen ausdrücken könnten, dann fangen wir unsere mündliche Fähigkeit zu benutzen, indem wir die anderen dominieren. Now there is another method of when you talk to me, like saying, no mother. It's very common. If I say anything, the first reaction of people could be, no mother. Zum Beispiel, ich gebe Ihnen ein anderes Beispiel, was man nicht tun sollte. Es kann vorkommen, dass ich Ihnen irgendeine Suggestion gebe oder ich sage etwas. Viele Leute kommen sofort und sagen, nein, Mutter. After all, you see, there is a force going on. Even when I am speaking, it is a mantra. When I am not speaking, it is a mantra flowing. And suddenly you come out with your no mother.
So you create a ripple back in the whole thing. Sie müssen verstehen, dass ich versuche, dass es gibt eine Kraft, die wirkt. Wenn ich nicht spreche, diese Kraft wirkt. Und wenn Sie mit Ihren kleinen Nomade kommen, dann stören Sie diese Bewegung und es geht zurück. Now, at that time, if you just listen to me, what I am saying, the saying itself will work it out. You don't have to do anything. So, wenn ich zum Beispiel eine Suggestion, wie sagt man? Wenn ich einmal einen Vorschlag gebe, dann brauchen Sie nichts zu machen, sogar wenn Sie nicht voll sehen, wie das verwirklicht wird. Sie müssen einfach annehmen, was ich sage, weil die Kraft von meinem Sprechen gleichzeitig wirkt so, dass die Sache wird einfach klappen. Now, another way of is the style in which you talk to me. Also, I can see the right Vishuddhi acting. Sie müssen auch achten, in welchem Stil Sie mit mir sprechen, weil manchmal kann ich merken, dass Ihre rechten Vishuddhi zu Ausdruck kommt. It is when we talk normally to each other, we'll say, if you have to say yes, you say like that. It's very common here. It's a style, they say. Wenn wir unter uns sprechen, wir drücken unser Einverständnis ein, indem wir und solche Lärme machen. Like that. Special style. And then on top of that to say, is, if you see it clearly, it is you are not receiving anything in it, but you are trying to sort of put equal pressure on the flow. Das sind jetzt subtile Aspekte von Protokoll und Wirksamkeit der Energie. Insofern, dass die alle diese Sachen machen. Eigentlich, was es Ausdruck ist, dass anstatt etwas anzunehmen, bringen sie ihren eigenen Ausdruck gegen, was sie annehmen sollten. The humility is the best way of conquering this ego of Vishuddhi. Die Müdigkeit ist die bessere Art, dieses Vishuddhi-Ego zu überwinden. When talking to others, try to develop sweet methods, sweet ways, unhurting other people. Und wenn Sie üben möchten, dann bitte versuchen Sie zwischen euch mit Sweetness, mit Liebe, mit Sanftigkeit zu sprechen, damit Sie gegenseitig nicht leid tun. And you'll be surprised that Vishuddhi will immediately start behaving in such a sweet manner, because the bhuts don't like sweetness. They are quarrelsome, they are harsh, they are always trying to say something curt. Und See now, at the wrong time. All right, I better talk. 1 minute. Bolo Shri Jagannatha Shri Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Ki Jai. So this Vishuddhi on the right hand side is to be controlled by surrendering, as it is said. Actually you surrender your ego to begin with. And this ego, when you surrender, it has to be done from your heart. It should not be a lip service. Sie können recht Vishuddhi kontrollieren, indem Sie dem Ego hingeben. Und das kann nur durch die Wirkung des Herzens stattfinden, nicht durch die Lippen. From your heart. I don't want this ego anymore. I want reality. Vom Herz muss es kommen. Ich will nicht mehr mit diesem Ego weiterfahren. Ich will Wirklichkeit. Let the reality be seen by me, felt by me, enjoyed by me.
lass mich die Wirklichkeit Lass mich die Wirklichkeit erfahren. Loudly. Lass mich die Wirklichkeit erfahren und fühlen und genießen. And once you start doing it from your heart, you'll be amazed that your voice will become sweet. Wenn das vom Herz kommt, Sie werden erstaunt zu merken, wie süß Ihre Stimme plötzlich wirkt. Apart from that, it will have the divine power flowing through it. Und dann wird Ihre Stimme und Ihre Wörter auch als Medium der Göttlichen wirken. That is what we say, that you have now got Vakshakti, means the power of speech. Diese Fähigkeit heißt Vakshakti, das heißt die Fähigkeit, mit dem Sprechen etwas zu verwirklichen. So, when you surrender ego, what do? Actually is to say that I am not doing anything, it is you who do everything. Was bedeutet es, Ego hinzugeben? Es heißt einfach zu verstehen, dass ich tue nichts. Sie sind der eigentliche Täter. So that a little drop has now become an ocean. Das heißt, das Tröpfchen ist zum Ozean geworden. Ist das Ozean geworden? And so your sound has got the power of the ocean. Und ihre Klang ist das Klang des Ozeans. It's all right. Verify that shawl in your heart. Now the second thing you have to surrender is the pride or vanity. Thank you. Die zweite Sache, oder die zweite Sache, dass Sie hingeben müssen, ist Eitelkeit. Now the vanity can be of many types, which are artificial things absolutely. Es sind verschiedene künstliche Art von Eitelkeit. Before God, what is your property? What is your money? What is your position? Wenn Sie bevor Gott stehen, was ist Ihr Eigentum? Was ist Ihre Position? Was ist Ihre Wichtigkeit? What is your family? Was ist Ihre Familie? What is your education? Was bedeutet Ihre Erziehung? You see, everything has no value in the presence of God. Sehen Sie, alle diese Sachen, in denen Menschen so stolz sind, haben einfach keine Bedeutung in den Augen Gottes. The possessions that we value so much have no value. Eigentum hat keinen Wert. So, one has to realize that if we are the possessions of God, we should be proud on one thing only, that His vibrations flow through us. Was heißt Eigentum Gottes zu sein oder zu werden? Es heißt, dass wir dann fähig sind, seine Vibrationen weiter zu geben, und davon darf man stolz sein. That is, He is proud of us. Und in diesem Fall, wird auf uns stolz sein. Like supposing you give me a fruit or say a Ganesh or anything, it gets very much valued because I have touched it,
and the vibrations are there. Wenn Sie mir zum Beispiel eine Blume, eine Frucht, ein Obst oder eine kleine Statue geben, davon wird viel größer, nachdem ich es berührt habe, weil die Vibrationen werden dann emittiert. Like this Ganesh, now for example, if you see the value of this is zero as far as the metal is concerned. But when made into art, it has some much more value. Zum Beispiel, wenn Sie diese Statue sehen, sofern das Metall betrifft, ist es wertlos. Aber wenn Kunst darüber kommt, es wird an Wert gewinnen. In this world, the value increases with art. Mit Kunst geht das Wert auf. But in the realm of God or in the spiritual world or divine world, the value of a Ganesha, the same Ganesha, could be 1,000 times more than what it is now as just an art piece. Aber es kommt darauf an, in dem Königreich Gottes konnte so eine Statue noch 1000 mehr höher gewertet werden. So that is what is now given to you, a very high value. Indem dort Vibrationen sind. Und Sie müssen verstehen, das ist jetzt, was Ihnen gegeben worden ist von Gott, das ist eine höhere Wert, weil Sie Vibrationen ausdrücken. So the pride and the vanity of artificial things, is all man-made, mythical, and should be surrendered because it's a myth. So alle diese mythische Eitelkeit in andere Sachen, die überhaupt keine Bedeutung haben, muss man einfach davon loswerden. Then human mind has another capacity to be jealous of others. Ein anderer Trick von Ihrem Verstand ist, dass, wenn Sie sehen jemanden, das schön wächst, werden Sie dann eifersüchtig. This also comes from unwise understanding. Das stammt aus einem unreifen Mangel an Verständnis. If you surrender your jealousies at the lotus feet of God, I mean you are giving all rubbish to God actually. Rubbish. Eigentlich, wenn Sie mich folgen, merken Sie, dass alles, das Sie Gott hingeben, ist einfach Schmutz. Ich meine, das heißt hingeben, ist geben Sie mir Ihren Schmutz, dass Sie gereinigt werden. The stupid jealousies that you have, Alle diese total blöde Eifersüchtigkeit, die Sie zwischen euch haben, are, as you know, of no value, neither in this world nor in that world. sind wir es wohl wissen, überhaupt nichts wert. Weder in Menschenswelt noch in Gottes Welt. The most surprising thing is that the Sahaja yogis feel jealous of each other. Es ist die erstaunlichste Sache, dass Sahaja Yogi manchmal ein von einem anderen eifersüchtig sein können. And I still can't understand. How can it be? Und doch, ich kann sogar heute nicht verstehen, wie ist das möglich. If you are standing in the sunshine, then you all are jealous of your shadows. Wenn Sie alle in der Sonne stehen, sind Sie alle jedermann anderen Schatten eifersüchtig. Somebody's shadows are big, somebody's shadows are small. So you are jealous of each other. Einige Schatten sind lang, einige andere kleine, es hängt von Positionen ab und dann werden Sie eifersüchtig. Sometimes I give a present to one person, can't give to others, then they get jealous. Einmal, es wird ein Geschenk gegeben
und einmal jemand anderen und werden sie dann eifersüchtig? If I give more time to somebody, then others are jealous. Wenn ich auf jemand mehr arbeiten muss, dann sollte jemand anders eifersüchtig werden? I only give more time sometimes to people who really are getting lost. Manchmal muss ich meine Zeit anderen Leuten mehr widmen, weil sonst würden diese Leute verloren gehen. So one has to understand that all our ideas about jealousies are stupid. So, man muss verstehen, alle unsere Ideen über alles unser Eifersucht ist einfach Blödsinn. And I can't understand those who are not realized that they are jealous of Sahaja yogis. And they try to make them fall. Instead of being jealous, you should become like Sahaja yogis. Auch diejenigen, die nicht Sahaja Yogi sind, darum eifersüchtig und darum versuchen, diese Sahaja Yogi fallen zu lassen, diese Leute kann ich auch nicht verstehen. Warum dann nicht wie Sahaja Yogi zu werden? In Sahaja Yoga also I've seen some very funny things happening. Auch Funny in, incidents. Auch in Sahaja Yoga habe ich ganz merkwürdige Sachen schon beobachtet. Like a person came to me and was very angry that, Mother, see, you spend so much time with a particular person and I'm very jealous. And you said that I have to be like the people about whom I'm jealous. So I would like to know how to be like the person who was with you for such a time. Es war jemand einmal, der gekommen ist und hat gesagt, ja, diese andere Sahaja war so lange mit Ihnen, ich war wirklich eifersüchtig, ich möchte endlich wissen, was sollte ich machen, um in dieselbe Lage wie er zu sein. So I said, that fellow is really a lunatic. You want to become a lunatic? Have you no discretion? Sahaja Yoga must have, Sahaja Yogi must have discretion if his Vishuddhi is alright, to understand that what I am saying has to be used discreetly, not blindly. Ich muss sagen, dann habe ich geantwortet, dieser Mann war einfach übergeschnappt. Wollen Sie auch das werden? Und Sie müssen Ihre Unterscheidungsfähigkeit benutzen, um verstehen, was los ist. So you can understand without discretion, whatever I say, how funnily you can use it. So detrimental to your growth. Wenn Sie diese Unterscheidungsfähigkeit nicht benutzen, können Sie alles, was ich tue oder sage, falsch brauchen und in einer Art, dass Ihr eigenes Wachstum nicht helfen wird. So another offshoot of ego is called as hot temper. Ein anderer Ausdruck von Ego ist, wütend zu werden. Of course, it is there to be used against people who try to insult your mother. You have to do that. Na, ich muss sagen, Wut hat doch eine gewisse Bedeutung und es muss manchmal gebraucht werden gegen die Leute, die ihre Mutter angreifen. That must be used for people who go against the Holy Ghost, as Christ has said. Diese Wut muss geübt werden gegen diejenigen, die gegen den Heiligen Geistes sich ansetzen. Und Christus hat das auch gesagt. In the same way, you should not tolerate any nonsense against me from anyone whatsoever, not even this much. In die gleiche Art, wie Christus gesagt hat, es wird nicht gegen den Heiligen Geist toleriert, sollten sie nicht das Kleinste gegen mich annehmen oder sie sollen keine Kompromissbereitschaft gegen diese Falschheit haben. But you can tolerate other Sahajogis in other matters. Aber
Sie müssen andere Sahaja Yogi in alle anderen Bereiche tolerieren können. Another enemy we have is the greed. Ein anderer Feind wir haben ist Geizigkeit. I mean, material greed or material greed, Materielles Geizigkeit and also human greed like possessing your wife, possessing your children, possessing this, possessing Mataji also. und alle anderen Bestrebungen, etwas zu besetzen, zu besitzen, wie Freunde, Ehepaar oder sogar Shri Mataji. This also must be surrendered. Das muss auch hingegeben werden. And this could be very dangerous, that this is my child, this is my son, I must possess it. It can be very dangerous in surgery also. Diese Tendenz kann sehr gefährlich sein. Das ist mein Kind, das ist mein Mann, meine Frau. Es kann sehr weit weg führen. This is my carpet, this is my camera, this is my tape recorder. Und das ist mein Teppich und das ist meine Kamera und das ist mein Kassettplayer. Once you start understanding that what is mine is not the truth. Nothing is mine. That's the truth. Sie müssen verstehen, dass was meiner ist, ist nicht die Wahrheit. Die Wahrheit. Und was nicht meiner ist, das ist die Wahrheit. Also, some people like, I know of, they say that my job or my business or my enterprise. We had the other day one gentleman in Geneva was very troublesome because he's so conscious of all these things. Mein Beruf, meine Firma, das ist ein anderer Ausdruck derselben Sachen. Und wir hatten so einen Fall in Genf von einem Mann, der von diesen Sachen sehr bewusst war. So the greed, also the lust of other women and indulging into lust too much. And giving too much importance to the agencies of lust. Geizigkeit im menschlichen Bereich kann auch sich als Lust ausdrücken. Lust heißt, zu viel Aufmerksamkeit in diese Dimension zu investieren. That creates great problems for not only Sahaja Yogis, but on the whole for Sahaja Yoga also. So, solche Tendenzen schaffen große Probleme, nicht nur für Sahaja Yoga individuell, aber allgemein für Sahaja Yoga als ein Kollektivprozess. It is expressed in both types of people, those who are living in a very free world as well as people who are over suppressed. Diese Lust hat zwei Haupterscheinungen. In Leuten, die zu frei leben, in Promiskuität, und auch in Leuten, die total reprimiert sind. I know of people, those who are supposed to be brought up in very religious so-called atmosphere, when exposed to women, suddenly get too much attracted towards them. Wenn Sie eine zu strenge, eine zu reprimierte Erziehung gehabt haben in sogenannte sehr katholische Familie, wenn Sie von dieser Umgebung rauskommen und mit der Verführung, zum Beispiel der Frauen, in Kontakt kommen, dann Ihre Aufmerksamkeit wird einfach doch völlig angezogen sein. So is that maturity
of your innocence must be developed that keeps you a very religious person, dharmic person. Reifheit von Unschuld ist der einzige Weg, dass Sie als eine religiöse, schöne Persönlichkeit entwickeln können. And the innocence, to know how far to go with men and women. That's the wisdom of innocence. Unschuld lehrt Ihnen, wie weit Sie mit Männern und Frauen gehen können, mit Diskrimination. Children, if you see, they know exactly if there's a lady, if there's a man, how to behave. Kinder haben spontan normale Kinder, haben spontan diese Fähigkeit zu unterscheiden. So the innocence is not stupidity. Unschuld ist nicht Dummheit. It's a complete wisdom, and when it matures in its full form, it just knows how to be with people without indulging into any one of these enemies. Mit Unschuld kann man spontane Verhältnisse und genießbare Verhältnisse zwischeneinander haben, ohne irgendwie in einen von diesen Feinden verwickelt zu werden. Each enemy is sufficient to finish not only one person, but billions and billions. Jede von diesen Feinden, also das heißt, diese Feinde sind wie Lust, Geiz, Wut und so weiter. Jede von diesen Feinden ist genug nicht nur um einen Mann zu stören, aber auch können Milliarden Leute vernichten. So best way to develop that absolute nature of your Vishuddhi chakra is to witness the whole thing with a detached mind. Beste Art, die Fähigkeit ihrer Vishuddhi Chakra in Ausdruck zu bringen, ist die Haltung einer Zeuge vor dem ganzen Drama zu adoptieren. And to develop love for your mother in your heart, so that she cleanses all these enemies in such a way that when you are faced with them, you are a powerful person. Sie müssen auch ihre Liebe für ihre göttliche Mutter in ihrem Herz entwickeln, weil sie wird diese Feinde für sie in sie vernichten und dann, wenn sie andere Leute mit diesen Problemen treffen werden, werden sie wirken wie eine heilige, mächtige Persönlichkeit. Mentally, I think most of the Sahaja yogis understand that obedience to divinity is the only way. Mentally, rationally. Auf dem Verstandsebene, viele Leute verstehen, Mentally. dass man sollte Gott gehorchen. Now, even if you understand something mentally, it's not your innate nature. Auch wenn Sie etwas auf dem Vernunft- und Verstand-Ebene verstehen, das ist noch nicht gemacht, das ist noch nicht in Ihre tiefen Wesen gekommen. So what I told you yesterday is when you accept something mentally and you cannot do it, you feel guilty about it. Zum Beispiel, wenn Sie etwas mit dem Verstand annehmen, aber Sie können das nicht verwirklichen, dann diese Diskrepanz schafft das Schuldgefühl in Sie. Then you become your own guru and punish yourself. Dann, als Ihre eigene Guru, Sie bestrafen sich selbst. And try to make it this as your innate nature. Also das heißt, dass dann
als ihre eigene Guru müssen sie wünschen, von dieser Diskrepanz loszuwerden. It's a state. It clicks. Once it clicks, you can see immediately, I know who is surrendered. Ich meine, sie müssen diesen Zustand von hingeben, dass ihnen die ganze Welt geben wird, nicht nur in ihrem Zustand, in ihrem Verstand annehmen, aber in ihrem tiefsten Wesen, dass es eine tatsächliche Wirklichkeit in sich selbst wird. So, Sri Krishna has said that Sarva Dharmanam Parityajya Mamekam Sharanam Vraja. He has said, give up all your dharmas and surrender them to me. Surrender to my dharma only. Sri Krishna hat gesagt, sie vergessen jetzt alle Dharmas, alle Regeln und folgen Sie mich nur. So nur the ich. dharmas we have in our country, as we say, is a Pitru Dharma, what you owe to your father. Matru Dharma, what you owe to your mother. Then your Desha Dharma, what you owe to your country. Then Vishwa Dharma, what you owe to the whole universe. Pati Dharma, what you owe to your husband. Patni Dharma, what you owe to your Patni. Like all that, you see the relationship in which you owe to them, what you have to do. Srimataji sagt, sind viele Dharmas, die drücken, was sie, was sie schuldig sind, zum Beispiel ihrem Vaterland, ihrem Vater, ihrer Mutter, ihrem Mann, ihrer Frau, ihre Kinder, dem Staat und so weiter und so fort. But when he says surrender all these dharmas, he is meaning to say you should only know what you owe to me. Aber wenn Sri Krishna sagt, sie müssen alle diese Dharma jetzt vergessen, er meinte, sie sollen jetzt bewusst werden, was sie mir schuldig sind, mir Krishna. Meaning the divinity. Das heißt, was sie Gott schuldig sind. So now Sri Krishna is not there. Jetzt, Sri Krishna ist nicht hier. It's me who is Sri Krishna, so you must know what you owe to me. Ich bin Sri Krishna und Sie müssen wissen, was Sie mir schuldig sind. I have only changed my language. Ich habe meine Sprache geändert. He used to take out his finger and say that give up everything and surrender everything to me. I don't do that way. I give a big lecture and bring you to a point. Meine Art ist auch anders. Er sprach mit seinem Finger wie ein Vater, aber ich muss jetzt als eine Mutter eine große, lange Erklärung geben, um sie zu helfen, die Punkte zu sehen. So, that should not divert your attention from the right goal that you have to achieve by surrendering. Nicht sollte Ihre Aufmerksamkeit von Ihrem eigentlichen Zweck wegnehmen. And it is going to work out very well with you people here, I'm sure. And one day I'll find the whole Germans surrender at the lotus feet of the divine. Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Let's collectively keep our attention above the Sahasrara level, with full attention on the Virat Shakti, and on the Vishuddhi. Virat Shakti, who is on the forehead, and Vishuddhi on the throat level.
And we keep attention above Sahasrara, all attention above Sahasrara. Let's collectively breathe in and breathe out as divine beings. When we are breathing in, we are breathing all the vibration of the divine inside us. We are breathing pure vibration, pure harmony, pure health, all the divine qualities. And when we are breathing out, we are breathing out all that is negative in us, all adharma, all sicknesses, as a hot, dark energy. Let's breathe in with gratitude. Breathing in prana, oxygen, life, vibrations. Doing a pause and then breathing out also with gratitude to the divine. All that is impure in us, all that is adharma, all that is dark, all that is hot energy. The more we breathe in and breathe out, the higher we become, the wider we become, the bigger we become, more integrated as one collective being. Let collectively expand our attention to be that collective being, which is beyond our individual being, but which is the ocean. We, as the drop, we become progressively the ocean, ocean of love of our mother, ocean of vibration of our mother. Let's continue to breathe in and breathe out. And surrender completely to the Lord Ganesh for auspiciousness. We surrender collectively as one to the power of the Lord Ganesh. Shri Ganesh mantra. Om Tvameva Sakshat Shri Ganesha Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. We need to collectively say the mantra of Shri Ganesh and feel that the whole atmosphere around planet Earth is vibrating from our mantra, our collective mantra, calling our big brother, the Lord Ganesh. Om Tvameva Sakshat Shri Ganesha Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Om Tvameva Sakshat Shri Ganesha Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha.
Om Swameva Sakshat Shri Ganesha Sakshat Shri Adishakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Let's collectively surrender from our heart to the Lord Ganesh so that we become ourselves auspiciousness. We become ourselves pure chastity, pure innocence, purity. We need to surrender until we feel that we are totally carried by the Lord Ganesh himself, surrendering from the heart collectively. Now, let's focus on the Lord Krishna, Shri Radha Krishna mantra. Om Tvameva Sakshat Shri Radha Krishna Sakshat Shri Adi Shakti Mataji
Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Let's collectively say it as we have at the fort, at all the places all over the world. Let's collectively say it so that again the whole world is saying the mantra to the Lord Krishna to call his divine power and vibration on planet Earth. Shri Radha Krishna collectively with full awareness. Om Tvameva Sakshat Shri Radha Krishna Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Let collectively, as recommended by our beloved Mother, surrender from the heart. We need to really totally surrender from the heart and surrender until we become totally melted down, until we become completely one in the Virat dimension. We surrender our ego completely, our superego totally, our mind completely, all our inner enemies, we surrender them totally to Shri Adi Shakti as Virat Shakti. We surrender our Vishuddhi and we surrender all the aspect of the Vishuddhi inside us. We surrender ourselves totally, completely, without restriction. Let be that drop which become one with the huge ocean, totally dissolved. Let our awareness go from the drop to the awareness of the ocean, of being the ocean. But we need to really surrender, continuously surrender from the heart. Ego, surrender, ego, surrender, ego. Superego, surrender, superego, surrender mind, surrender everything, everything, until we become one, totally one in the Virat dimension, until we do not feel that we have any physical body, any mind, any emotions. We just are total witness of the play, just one with the divine and powerful witness state. So it has a very great significance today that before American tour, which is the Vishuddhi Chakra, I am worshipping the Virat. Yeah, I mean you are worshipping the Virata here. Mataji, just one. Oh, thank you very much.
The Virata is the High Lord, the power of creation and nourishment, the absolute cosmic being of the universe. Above the level of the Agnya Chakra, he is Sri Krishna, whose Shakti is Viratangana. Om Tvameva Sakshat Shri Gruha Lakshmi Kubera Virata Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namah Om Tvameva Sakshat Shri Brahma Deva Vitala Virata Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namah Om Tvameva Sakshat Shri Vishnu Maya Virata Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namah Om Tvameva Sakshat Shri Vitala Virata Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namah Om Tvameva Sakshat Shri Nirananda Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo
With a heart full of gratitude, let's say thank you to our mother from our heart. Let's do namaskar and raise our kundalini.